feedbackować, żeby nie było takiego poczucia dużej krzywdy, żeby ta osoba nie wyszła z takim poczuciem jestem beznadziejny, do niczego się nie nadaje, na pewno nie będzie mi tutaj dobrze. Właśnie jeżeli chodzi o osoby w spektrum, ale żeby to był feedback konstruktywny, żeby on coś wniósł, żeby faktycznie ten move forward, żebyśmy posuwali się do przodu z tą robotą. On musi być bardzo konkretny. Musi się odnosić do konkretnej sytuacji, nawet jakby takiego wypunktowania, zobacz, tu, dokładnie tu. I w naszym odbiorze, jako osób typowych, to może być takie, kurczę, jestem taki trochę niemiły, zbyt szczegółowy, czepiam się, ale osoba w spektrum potrzebuje większego poziomu szczegółowości. Więc feedback ogólnie, dobry feedback składa się z tego, że jest oparty na faktach, pokazuje konsekwencje i wskazuje nasze oczekiwania. Higher inclusion, diversity and equal opportunity.